Юлашки 5 ҫулта Улатӑр районне 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ инвестици хывнӑ. Ҫитес 5 ҫулта 3 миллиард ҫурӑ таран ӳстересшӗн. Строительство керамикине тата чукун ҫулӗсем тӑвассине пысӑк тимлӗх уйӑрасшӑн. Район аталанӑвне мӗнле укҫа-тенкӗ илӗртмеллине иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетме пуҫтарнӑ май калаҫрӗҫ. Районта акса пыракан ҫӗр лаптӑкӗ 29 пин гектарпа танлашать. Ку малтанхи ҫултинчен 50% ӳснӗ. Михаил Игнатьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Николай Романовпа тата депутатсен пухӑвӗн председателӗпе Алексей Смирновпа тӗл пулнӑ май ҫак ыйтӑва хускатрӗ. Пӗлтӗр 4 пин гектар лаптӑка пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Кӑҫалхи план 2 пин. Анчах тепӗр 6 пин гектар сухаланса акӑнмасть. Ытларах пай ҫӗрӗсем. Николай Романов юлашки вӑхӑтра актсем ҫырнине пӗлтерчӗ. Вӗсем малалла та ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене пушӑ вырттарсан туртса илӗҫ. Анчах тӗрӗслевсем пуҫлансанах лаптӑк кирлӗ маррине пӗлтерсе заявлени ҫыракансем тупӑннӑ. Социаллӑ тытӑмри ыйтусене район туллин пурнӑҫлать. Нумай ачаллӑ 20 ҫемье ҫӗр лаптӑкӗ илме кӑмӑл тунӑ. Пурин ыйтӑвне те тивӗҫтернӗ. Авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫармалли программа та вӗҫленнӗ. Пӗлтӗр Миренко ялӗнче 6 хваттерлӗ, Алтышевӑра 26 хваттерлӗ ҫурт тунӑ. Районта 77 тӑлӑх, вӗсене пурне те ҫемьесене вырнаҫтарнӑ. Ларура бюджета пуянлатассипе ҫителӗклӗ ӗҫлеменнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, документсӑр ӗҫлекен пӗр ҫынна та тупса палӑртман. Ӗҫ министерствин кӑтартӑвӗсемпе вара 800 яхӑн ҫын шалӑва конвертра илет. Районти вӑтам шалу вара республикӑри кӑтартуран 40% сахалрах. Улатӑр районӗ яланах вӑрмансемпе пуян пулнӑ. Паян та ҫаплах. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ вӑрмана тирпейлесе укҫа ӗҫлесе илесси пирки тата ӑна лартса ҫӗнетесси, пӑхса тӑрасси пирки калаҫрӗ. Вӑрман тӑрри тикӗс тенӗ авалах чӑвашсем. Кунта коррупциллӗ тӗслӗхсем час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Вӑрманҫӑсен династийӗсем республикӑра ку енӗпе лӑпкӑ пулнине палӑртрӗҫ. Вӑрман хуҫалӑхӗн регламентне, тишкерӗвне ирттернӗшӗн тав турӗҫ. Ку ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне упраса хӑварас тата ҫӗнетес ӗҫшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Геннадий Сульдин хӑй ача чухне аслашшӗпе вӑрмана ҫӳренине аса илчӗ. Ҫапла майпа аслисем вӗрентсе пынипе вӑл вӑрмана, ҫут ҫанталӑка юратма, хисеплеме вӗреннӗ. Ҫакӑн пек аслисен опытне ӑша хывнӑран чылайӑшӗ професси суйлать те. Ку юрату ӗмӗрлӗхе теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та чылайӑшӗ тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ӗмӗрлӗхех ҫут ҫанталӑк управҫи пулса юлать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Анастасия Алексеева, Олег Якимов.